Pesalome ya 105. Ditiro tse Modimo o di diretseng Baiseraele. Lebogang Morena, lo bitse leina la gagwe, lo itsise ditiro tsa gagwe mo merafeng. Mo peleleng, lo mo lleletse, lo bolele dikgagamatso tsotlhe tsa gagwe. Pelafalang ka leina la gagwe le le boitshepo. A go itumele dipelo tsa ba ba batlang Morena. Botsang ka ga Morena le ka ga thata ya gagwe, lo batle sefatlhego sa gagwe ka gale. Gopolang dikgagamatso tsa gagwe tse a di dirileng, le ditshupo tsa gagwe le dikatlholo tsa molomo wa gagwe. Lona losika lwa ga Abrahame, motlhanka wa gagwe. Lona bomorwa Jakobe, baitlhaolelwi ba gagwe. Ena Morena ke Modimo wa rona, dikatlholo tsa gagwe di mo lefatsheng lotlhe. O gopola kgolagano ya gagwe ka gale, e bong lefoko le a le laetseng ditshika tse kedi. Kgolagano e o e dirileng le Abrahame, le ikano e o ikanetseng Isaka, a e tlhomamisetsa Jakobe, go nna molao le Iseraele, go nna kgolagano e sa khutleng, fa re, wena ke tla go naya lefatshe la Kanana, gore e nne kabelo ya boswa jwa lona, jale fa palo ya bona e santse e le nnye, mme e le basikae, ebile ba le baeng mo go lone. Ba tlhatlologanya dinageng, ba tswa setšhabeng ba ya setšhabeng, ba tlogela bogosi bongwe ba ya kwa morafeng o mongwe. A seka a leseletsa motho ope go ba gatelela, le gona a betsa dikgosi ka ntlha ya bona a re, siameng batlodiwa ba me, lo se direle baporofeti ba me bosula. O kile a biletsa tlala mo lefatsheng, a senya tlamelo yotlhe ya dijo. A roma monna go ba etelela pele, e bong Josefa. A rekisiwa go nna motlhanka. Ba tsenya maoto a gagwe mo ditshiping, a ya go lala ka esi mo dikeetaneng, go ya go dirafale lefoko la gagwe, lefoko la Morena le mo supe a le mo nneteng. Kgosi ya Roma go mmofolola, mmusi wa merafe a mo golola. Ya mo dira morena wa ntlo ya yona le molaodi wa tsotlhe tse e nang natso, gore a laole dikgosana tsa yona ka fa a ratang ka teng le go ruta bagolo ba yona botlhale. Ke fa Iseraele a ya kwa Egepeto, Jakobe a jaaka mo lefatsheng la gagame, mme Morena a atisa morafe wa gagwe segolo, a o thatafatsa bogolo go baba ba ona. O ne a ba tlhanola dipelo gore ba tlhoe morafe wa gagwe, ba direle batlhanka ba gagwe ka bolotsana. A roma Moshe, motlhanka wa gagwe, le Arone, yo o neng a mo itlhaoletse. Bao ba dira ditshupo tsa gagwe mo go bona le dikgagamatso mo lefatsheng la gagame. A romela lefifi, a fifatsa, mme ba tlhokomologa lefoko la gagwe. A fetola metsi a bona madi, a bolaya ditlhapi tsa bona, lefatshe la bone la ba la tlala digwagwa, le mo matlwaneng a dikgosi tsa bone. A laela, mme ga tla diboba le menang mo nageng yotlhe ya bone. A dira pula ya bone sefako, a romela melelo ya dikgadima mo lefatsheng la bone.
a itaya meweine ya bone le mefeie ya bone, a robaka ditlhare tsa naga ya bone. A laela, mme kgatlatsie ya segongwane le molome e senang palo. Ya ja botala jotlhe mo lefatsheng la bone, ya laila maungo a masimo a bone. Le gona a itaya maitibolo otlhe mo lefatsheng la bone, e bong matsalwa pele a thata yotlhe ya bone. Ke fa a ba hudusa ba tshotse selefera le gouta, go se masalela ape mo ditsong tsa gagwe. Baegepeto ba itumelela khudugo ya bone, gonne ba ne ba wetswe ke letshogo ka ntlha ya bone. O ne ya phutholola leru, go nna tshireletso le molelo go bonesa bosigo. E rile ba lopa, a tsisa mamphuruana, a ba kgorisa senkgwe sa legodimo, a phatlola lefika, metsi ya phothometshega, a ela mo sekakeng jaaka noka, gonne o ne a gopola lefoko la gagwe le le boitshepo le Abrahame, motlhanka wa gagwe. A bolotsa morafe wa gagwe ka boitumelo le baitlhaolelwi ba gagwe ka tuduetso. A ba naya mafatshe a ditšhaba gore ba ruetse merafe e di phuthileng ka matsapa, e le gore ba dirise ditaelo tsa gagwe le go tlhokomela melao ya gagwe. Haleluya.